हेलो गाइस, मैं हूं समर द बिगेस्ट एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल। आप सबका स्वागत है। तो गाइस, आप लोग सोच रहे हैं मैं अभी कहाँ पर हूँ। तो हम जो है आज खेत पर आए हैं। तो देखा भाई, हम जो है खेत पर आए। तो आप सोच रहे हैं भाई खेत में क्या कर रहा है। तो हमने क्या सोचा, एक्सपेरिमेंटल वीडियो तो बहुत हो रहे हैं और बहुत भी आएगा, लेकिन हम जो है आज थोड़ा खेत का ब्लॉग कर लेते हैं। तो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है मुझे पता नहीं, लेकिन ट्रैक्टर चल रहा है यहाँ पर, जो है सारे लोग काम कर रहे हैं ये खेत में। तो हम लोग क्यों आए हैं, तो मैं अभी और लेकिन हम जो है आज आए तो थोड़ा फार्मर के भी हम कुछ वीडियो दिखे आप, इससे हम क्या करेंगे आपको थोड़ा बहुत कुछ बताएंगे। तो क्या होता है इस जो खेत में आज हम थोड़ा ब्लॉग करने वाले हैं। तो आई होप कि ये ब्लॉग आपको अच्छे लगेगी। तो अच्छे लगे तो लाइक करना और आप वीडियो को पूरे लास्ट तक। अभी जो है हम अभी ट्रैक्टर के अंदर है। तो देखो अभी हम ट्रैक्टर पर बैठे हैं और यहाँ पर से जो है जैसा हाल करता है तो आपको हम लाइव दिखाएंगे। I don't wanna say anything, cause if I do I might say the wrong words. Oh no. So I'll keep my mouth shut and not listen. Afraid I'll lose you if I didn't. Till we find what we're missing and compromise. So I'll keep my shoes on and not leaving. We're on thin ice, winter season. Can't wait for a single reason not to say goodbye. Run and hide. Oh, would that make you run and hide? Don't know what to do anymore. I'm out of options, nothing's working. I'm out of service. Come help me now, I'm fucking nervous. I'm trying but can't scratch the surface. So I'll keep my mouth shut and not listen. Afraid I'll lose you if I didn't. Till we find what we're missing and compromise. So I'll keep my shoes on and not leaving. We're on thin ice, winter season. Can't wait for a single reason not to say goodbye. Oh, if I said what's on my mind, would you stay with me tonight? If I said what's on my mind,
the wrong words. Oh no. So I'll keep my mouth shut and not listen. Afraid I'll lose you if I didn't. Till we find what we're missing and compromise. So I'll keep my shoes on and not leaving. We're on thin ice, winter season. Can't we find a single reason not to say goodbye? गाइस, आपको अगर इस ट्रैक्टर के ऊपर कुछ वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट कर दें और हमको सब्सक्राइब करें। हम बहुत जल्दी ही आपके लिए ट्रैक्टर का वीडियो लाने वाले हैं।